Father, we thank you for your presence this morning. Thank you, you carry us through no matter what situation or condition we are in. We come as we are, and we soak in your presence, and we believe that you are a good God. Oyo le tua whamangano, oyo le tua alofa, oyo le tua alofa muti vale. Mato whaitauranga ia te oe, mato whaitapoinga ia te oe, wa mato te mauti noa o loo soifua oe no mato tua. After teneta mali nita iau, tuina atu mato tauranga ia te oe le tua. Tauranga lau e kalesia, sei Momoli atu ai le tua o matou loto. Momoli atu ai le tua o matou wanganga. Whawhitai a te oe ono lo le lei ma lo sili ese. Matou whawhitai le tua o matou moholi a wanua le tai au. We thank you for this opportunity to hear from your throne room, to hear your voice, because we know our days is short. Ma mato yole tuo sasa o mato wasu. Au na mai mai fo ile ni ie o ma lenga le nenga rangi mai po uli. E tau faile tuo e ave mato I seoli. O mato fa taile li e le lava seisi. Nga luenga mai e ale ni ie na o lau fio. Lo nga pa ile pe mato fa longu. Ole mai a sautua tonu le tua tama le tua le alo le tua le ngala pa I o lo ta au I matou I me uma matou te o I lava yaso wa tua na I atu le li sa tofu lava le tangata malana polo kalame sa tofu lava le tangata malana fofuanga a matou te le loa pe au ia mai le yaso le li wa lo kuina oe lo matou ola Olo yo ao lo mato fama boy. Wa leiso mato malosi. Leiso mato watamai. Leiso mato iloa lei. Lei fo ile tua se poto le nei la rock in fight. Olo soifua o iowa. Pa taitele le tai ao le ia mato noa pele wa noa. Mato te fa lono ai la upu. Wa mato wa ai le tua inisio. Watunu Lanu banangana lelgie Olo tausa ili ni sunako etapo yai Olo tausa ili le tua se sa olo tonga moli ai lo tala lelei Ai whaftaita maa wa tape na ina lelei atu mo Mato o mai le tua e whalongo Nei a o ina I mato Nei o mato maralosi e whai mato ma moli mau olo tala lelei Tamale le tai au au ni fa tamaina meo le soifuanga ma wai le tua o mato wola wasiala ma tamata na te maua me umba a misi ola I fa mau o le ala mato ngana le tai au le mato fa tai le li o le nofuanga o umba le tapena ina mo I mato e fai ai mato filifilinga After tele tama, famanuia lo ainga le tai au. Famanuia I whanau lo peseina o ki inga. Ole tataro le tua whanau tele. Whale nei o lato reo. Whanau tele le poto ma le atamai le taina me whaili. Tuina kuluna naui a te lato le ie. Ese mea whawhewhio le nei la rangi. A ia nau I lato tamai, pese o inga. Tusi o milima a wale tua a nganga I ia to sina mai wa mato tiutelea ma mato matapa yoi na ia to sina mai a nganga wa oi malo after tenta malita yao a ingo mato mafuta tuma watu ya to oi le winga after la fa malo longa ya te mato after le ia lo lofa o lo muli o lo mua
I so se mea mātou te ai. Whamuina lo swafa, wala toi mātou te talu. Amene, amene, amene. Praise the Lord. Yeah, taiti, vai tauto fi ora.
Hallelujah. Don't be afraid to sing your voice to praise God. Amen. Hallelujah. Amen. That good voice is from the Lord. He has been gifted you with that voice to sing, to glorify Him. Amen. To please His God, not man. Hallelujah. What I love it. I will have a lot of fish out of full Leo today. And Leo and be here. I left 2 on the Leo. Hallelujah. Amen. Let's sing a long time. No one So this morning it's a great reminder for us to sing, because the opportunity that we have, you don't know, we don't know, where we are to try out. Amen. Hallelujah. Now, I have good news for you. The blessings is prevented. But that's all we are. I want to help you. That's all we are. Amen. Tell your neighbor, death is coming. Death is coming. Don't be afraid. And tell your neighbor, we can't do anything with faith. And they start to then find out. Amen. Death has a power of equalizing all things. E oti fai da, e oti te mata lotu, e oti kolonga, e oti ona mata,
vou. O le tena lau taimi. E whewhi wai ata ngata I lona marosi. Ma lona fia matautia. Ai nā te lei lone aso e o mai e lotu ati. Amen. Matautia I o lelo le stai. E lei lone oti sa pena Failauga. E lei lone oti sa pena le tangata whai mai e tele ana mea. E lei lone oti sa pena le maua. E lei lone oti sa pena le mativa. E tutusa le oti tangata uma. Amen. And it's a good news for you. Death is coming. And tell your neighbor, so what are you doing? That'll really fine. What are you doing? Because one thing doesn't very important to fire is to prepare ourselves. Amen. One thing is to prepare yourself. Amen. Hallelujah. Na ho me o te talia Yesu e fai mari fa o le lo o lo manino le fio mare tua. Amen. Hallelujah. Ai a ho me o te wa talia Yesu I lo langa e te pese mare oni le ma lo tama. Hallelujah. E fa lo tangata pe a me o te. A le aso oni le a tangata e mataku I le tua. Amen. You may be hurt, you may cry, you may be depressed. Hallelujah. But that day is a glorious day for one man's death. Ne tangata wo ia talia Yesu e fai mari I mfaolo I no. Amen. Actually, are you prepared? What's up? Praise God. Now listen to them for lunch. Oh, my yale and they said that I'm to for lunch. But one thing we can do is prepare ourselves. Amen. Hallelujah. Like I said this morning, oftentimes, I always know if I do not mind to a man. Ele tau I mafofo tamata. Amen. Hallelujah. Fermentala tus paia SILI de pepe e fanga mai ai oti. Na yo le to e na yo mai tau sanga yafe. To se laura na fanga ai ba lo na ngana na tere loa le tua. Let me repeat that again. Mas ele estava nos países, e SILI le pepe fanau le au, ele pupula ele matore lá, na ilo le toi na ilo mai to sanga yafe, to se laura na fanau, to fitu ona to lua, tere na fale botu, tere na tabali, tere na mea, ai se mano lona mama, ona na tele loa lona tua. Amen. E SILI também tinha os pais na ilha de tudo. Aí ele falou, and imagine a king as a palace, a king as a crown. Le tudo ele na auro ele na ario. A fermentar os pais e SILI também tinha os pais. Aí ele tudo torna aí ele falou os contuama. Does that make sense? Amen. Can you see Fatula Mama and Tuomia? Amen. Hallelujah. E SILI le fale ai apu mo. A o yai le matau. Na no le fale e fai e tau samina le povi peti. Ai yai ma le atu atu vale. Amen. Lea. Even if we can't just oranges, herbs, and apples, but if we fear God, amen. I know the family fight it out some big red old bit. I am my hands what to body. See how God positions things
ele fetau ile mafau o tangata ola ele fetau ile mafau o tangata ina tele ilolo na tua. Amen. Praise the Lord. Batu sisi mwenye sili lo falo molongo ile awa inga tangata poto na ilo lo falo molongo ile pesi ele valo. It's good to hear a rebuke of a wise than to hear a song of a fool. Tato mata imeale tu. Amen. Hallelujah. But today, it's a tower of face of fire. Tower of face of Filinga. They are no longer. Hallelujah. Amen. Today, Lord, lima minute. Today, Lord, lima minute. I amo bele time le wota pena. O te pese male oni le mamano wota ba. O te alama ile ma lo tua. O te pese male oni va tasuma belu. Awa le tamata o failauga. Amen. Hallelujah. SILI le asoyoti ai. Sim. Dai lo le asona Failauga mai ai. Amen. Ava le asone e pese in un molo matai. Hallelujah. O le asone e fa feao ai oe angelu le au le ie me fa maoi. O le fa le mai le fia lo wari. SILI le asoyoti ai. Amen. Dai lo le asona. Hallelujah. Amen. Failauga no tau koe fito I gale la. O e sama no si mo tatou. Ale ono lava foi uku. Just bear with me. Aile, tatou whamano si mei asu. O la uma mo tatou. E SILI TAULELEIA I no me uma. Amen. A good reputation is more valuable than anything. Amen. Tato faitau fatas. Read slowly so you can understand in your English version. Ecclesiastes chapter 7, verse 1 to verse 6. For those that have English translations. Tato Betau Fatasi, Samoa translation first, SILI ona le nei o le alu le fale o iai le whano loa. Le alu le fale o whai ai le tau samina. A wale una lea o tangata uma. E mana tua hoi e tangata ola I nona roto. E SILI ona le lei o le tina I le ata. A wale whano loa mata I le lei ai le roto. O le loto o tangata oto o le fale o iai le whano loa. A o le loto o e vale lea. O iai lea le fale o iai le oli. E SILI ona le lei o le whalongo ia o inga e tangata poto. I le whalongo o se tasi le pese a e vale lea. A wai pei o le tala lio a autara tala I lano o le ulo. I whapea fōi le ata o le vale. O le mea whata o waa fōi lea. Praise the Lord. Hallelujah. Yeah, let's read our English translations for the youth, the kids. You can follow along with me and I'll read it for us. A good reputation is more valuable than costly perfume. And the day you die is better than the day you were born. Better to spend your time at funerals than at parties. After all, everyone dies.
So the living should take this to heart. Sorrow is better than laughter, for sadness has a refining influence on us. A wise person thinks a lot about death, while a fool thinks only about having a good time. Better to be criticized by a wise person than to be praised by a fool. A fool's laughter is quickly gone, like thorns crackling in a fire. This also is meaningless. SILI TAULELEIA, a good reputation is more valuable than anything else in this world. Why? Amen. SILI TAULELEIA, ilo le suau le lei, pe un tato feitau, le fioma le tua. And oil runs the whole planet. If you want to le suau, if you want to le suau, amen. And how do you know le suau? Benzene comes out of oil. Hallelujah. Mea malabaya. Ale ese suau, ele ai sona awa. Amen. Afemeta la tuspaia, SILI ona lelei o le tauleleia, ile suau lelei. Amen. Hallelujah. Tell the person next to you, you have a good name. You have a good reputation. Poleale leo o manuema, poleale poto o maua, leale tele o tamau ainga o maua, ai atavalea o imoa. When you have a bad name in the system of the world, you know. You have a bad name. Bad reputation. Amen. The Bible says a good reputation is more valuable than costly perfume. Amen. It ain't too like society. If I own to swallow, if I am low back in swallow, the own my find a swallow. Amen. Hallelujah. May I say that no sumato, but if I win all who really I find my time to spire SILI TAULELEIA. I know the swallow the name. Amen. Hallelujah. Tato malai le fatula manga ile tuomia. Amen. Ele fe tawi mafofo tamata ai. Hallelujah. Amen. Ai la tava. Ole sia ki na ole mo ka mo ku swa ola ya do le swa. Hallelujah. Praise the Lord. Felo tua oi ko sia ki no swa. Saina ele tu mea ai SILI le TAULELEIA SILI le TAULELEIA lo swau le lei. Amen. Tato falongo ile fatu saina fo ile tu spaia se mea le lei o uso ai no fo fa lo fa e peole lei o swau ai tafe mai fe ia Salamu Islam tonsu maltonfai. Tato falomo nitaya SILI SILI ona lelei o le TAULELEIA ile suau lelei. Amen. Hallelujah.
neighbor, you have a good name, you have a good reputation. Why? Because of Jesus. Le aso ana lo si te mai mai Yesu. Le aso ana ia tu Yesu no loto. Amen. Le aso ana e pulitua mai ina masala. Le aso ana e pulitua mai tu na mau le leila lami. You have a good name. You have a good reputation. Hallelujah. Le aso yo ti ai SILI le aso e fa na mai ai. SILI ona le leo le anu le fale o iai le whanau loa. Le anu le fale o whai ai le tau samima. A wāre uma leo tangata uma. E mana tua fōi e le tangata ola I ona lotu. Amen. Praise God. Tell a neighbor you're in the right place. I say, le mei aso tatu te whanau loa. Amen. Ele aso tato te oli ai. Ele aso tato te tangi ai. Amen. Ole mea leo te fia tufa moe le tai haole iai. A wale uma leo tamata uma. E mana tua foi e tamata ola I ona lotu. Amen. A o mai le aso. Hallelujah. I shout a matai. Rohola leo langa ina te le goro fa moe moe. E fa manatu le aso le tamata ola. Le kumo me uma. Hallelujah. Amen. But better to spend your time at funerals than at parties. Amen. After all, everyone dies. Amen. So the living should take this to heart. Amen. That's the time you muli o mana tua nei ai se mali. To ainga. Amen. Hallelujah. Kita tahu na. Tau na te winga yo tatu loto. Amen. Awali uma leo tamata uma lava ole oti kaya. Siliona le leo tingai la tata. Wa fano noa o mata ele lei ai loto. Amen. Titina mata tamata ne yota. Por fano no mataya ele loto. Amen. SILI la le angle falo ele fano no ayo. Amen. Hallelujah. Ele loto. O loto tata moto o falo ele fano no. Our loto e validea o yaile le fale o yaile only. Sorrow is better than laughter, for sadness has a refining influence on us. A wise person thinks a lot about death, while a fool thinks only about having a good time. I'll repeat that again. A wise person thinks a lot about death, while a fool thinks only about having a good time. Amen. Maltala tu spaya inaua. Saungi Yosefa yote. Selau se funu tausanga na oti ya Yosefa. Wailoa Yosefa wanatalata unasu. Saungi leo toina yote. Maltala Yosefa yona ainga. Lau whanau. Au atote popoli. Ao mele oti ya te yasi mai nama le atua ya te utou. Amen. Hallelujah. E ala te me maloa I ale tama. Maloa le teine I ona malosi. E na te rei loa. A feko ai mai pasi ma lepe pasi. Amen. Hallelujah. E na te rei loa I le aso oti ai.
Hallelujah. But everyone dies, as we heard the word today. Amen. A wise person thinks a lot about death. Ole tangata potoya, e mana tunatu ya soyoti ai. Yo wale asolewa, umonta pena. Yo wale asolewa, umonta pena wala aina. Yo wale asolewa, umonta pena wala fahau. Hallelujah. Amen. How tangata walewa, now lewa. A good time. A happy go lucky. Hallelujah. Amen. SILI TAULELEIA il Failauga ia o inga le tangata poto. Il Failauga o se tasi le pese ai valelea. Ai se a wai pei o le tala li o la auta la tala i lana. I wha pea le ata o le vale o le mea whātau haa o i lea. Amen. Better to criticize by a wise person than to be praised by a fool. A fool's laughter is quickly gone, like bones crackling in a fire, is also meaningless. Fia tātou i le awa wina. Fia i tātou i le poto ma le awa wina. Amen. Lea. Hallelujah. Awai pei o tala ni, o la au tala i nana lulu. Ke o male au mātou ina ola i sā koe malama i le. Ke me ola i kai mafi na fiafia. I ola o le malala ma le fafie. Ai whātusa e tuspa ia tangata palea. Amen. Hallelujah. Awai pei o le tala li o la au tala i nana ulo. Hallelujah. E whaapea le ata o le bani, o le mea whaatau maa ko i lea. So I'm here to remind us all, you have a good reputation. When you receive Jesus as your Lord and Savior, amen, as the Bible declares in the book of Romans, awa le guto e tautino ai e o mai ai, a le loto e talitono ai e o mai ai, a mio tono. Amen. Hallelujah. Praise God. SILI TAULELEIA. Amen. Tatou wa mai te me o te tamata. Ya mai mai lunga me TAULELEIA ai. Amen. SILI TAULELEIA. I oto tamata o tawia Yesu i lona loto aia. Ave sa pati i ane mua vita aia. Mato pata i tele tamani vita iau. Mato whalongo le tua. I mato lava o paleli i wau wenga fuafoa. Mato whanongo le tai au ta maa. Ia mato ino ola le o langa o mato iai. O mato iai se la langi le tu mau. This life is so frail. And this life is too short. We are only here temporarily. Father God, we thank you for your word. Mato te tapena pena. Mato te sao yumi. Awai le tala whawhanongo le tala. A iei le aso le tua mātou te tutu taito ta siai. I lomo lono fō whasingo. Mātou whawtai le tua ni tai au. Mātou whalongo, mātou malamalama. Mātou i loa le tua lofina malo moi mātou. Le io mātou toi fōi atu le tua i lofa ia ma lono malu. After tele tamale ni tai au, mafuta ino I matou e lo lava ngā ia. O lau ngā wenga I le sabato ngā wenga le tua ngā ia wha atoe oe le lie.
Sabani o lo tala le nei yaso tama. E fai ai le filfilinga tamana, fai ai le filfilinga tinana, le tava ma le tenge tala mo. Ai pero mato falongo i la upu le tua. Mato mana tua i ova, o mato taulelea. Aua lava le ngalo ya te mato tama. Oi lava te whawhawinga o mato manosi. Oi lava le tua te whatumawinga o whamalolonga ya te mato. Lea mato te maua ai le tua leola, i manawa. A wale niki o iai lo mato whamoi. Whawaina i mato le ie. Whaiwa, ala alo fina mano le tua i nganga o tangi mayala. Mato te talo nei ai le ie. Tapena ina i mato. Falo pela ina i matou le tua i o pengo le tala le lei. E whai le ia le matou atu, tau atu. Mo lata mai le malo lau fio. Tabale le tai au, whamanuia le wainga, whamanuia le tino keriso, whamanuia le tua i niso e tulani o lofia mai le tua o tapo inga. O lolu malo, iau au au na fola tala le lei. Ai le tua lo wanga le lei o te matou. Ai le tua sau ma se ma. Ai le tua sau le tai au ma se mana o whapitoa. Ai le tua o sau ma se loto ti ngā. Ai le tua sau ma se loto le whamangalo. Ia ni ngira o matou o tua. O na oe matou te mapu ai. O na oe matou te mau ai le malolonga. Tabale le tai au. Whasau loto i matou. Matou fo i le tua. Man fatu muino mato loto, mato foi le tua man malio mato nganga, mato ayu mato maono mato feino mato mani ila lava fau uma le tua. Fabangalo mato, we are all sinners. Forgive us our wrongdoings. Mataitele tama, famanuia yet mato uma. Ono lo swafa wala toi mato talo, everyone say amen, amen, and amen. Yeah, I expect to be able to help. Yeah, sounding a little to